Nihin ah hin a saupi ngaingai thawngṭha bia kan ruah lai lo asinain ka sia herh taktak mi nihin han chim ka duh ve. Bible ca rak ken min an um siah cun Isaiah dal sarihnak zawn te ka von rak kau law. Isaiah dal sarihnak caang 14nak zawn te ka kan von rel hmasa bik lai. Profet Isaiah nih a ṭialmi chungin cauk chungin dal sarihnak caang 14nak zawn te. Atu cu Bawipa hrimhrim nih hmelchunhnak an pek lai. Ngaknu pakhat a um i fapa a hrin lai i a min ah Emmanuel sak a si lai. Ka von rel ṭhan lai. Atu cu Bawipa hrimhrim nih hmelchunhnak an pek lai. Ngaknu pakhat a um i fapa a hrin lai i a min ah Emmanuel na sak lai. Cathiang kan relmi a nungmi kan Pathian le sual kan pek piak seh. Cun a sau nawn te ka von rel lai ka he. Luka thawngṭha bia dal khatnak a si i Bible ca rak min rak rak zoh ve hniahmah ko law. Caang 20 le caang ruk nang ka thok lai. Elizabeth pum lawng loin a um thlaruknak ah Pathian nih vancungmi Gabriel cu Galilee khua pakhat Nazareth timi ah cun a thlah. Siangpahrang David hrinsor a sami a sami pa Joseph an timi he kan i ṭhi lai tiah bia aa kammi ngaknu kha bia na va chimh lai tiah a fial. Cu ngaknu cu a min ah Mary a si. Vancungmi kha a sinah a ra i na cungah daihnak um ko seh. Bawipa cu na sinah a ummi thluachuahnak tampi in aan pek tiah a ti. Vancungmi bia kha a theih tikah Mary cu a lau ngaingai i a bia kha a sullam zeidah a si hnga tiah a khuaruah a har. Vancungmi nih cun a thawh i Mary na thinphang hlah. Zeicahtiah Pathian nih nangmah cu vel aan ngeih. Nau na pawi lai i fapa na hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai. Amah cu milian ngan a si lai i cungnung bik Pathian fapa tiah ti a si lai. Amah a hringsortu siangpahrang David ṭhutdan kha Pathian nih amah cu a pek i Jacob tefa hna siangpahrang zungzal in a si lai. A pennak cu zeitik hmanh ah a dong lai lo tiah a ti. Mary nih vancungmi cu a thawh i ngaknu thiang ka si ṭung. Zeitindah hihi cu a si khawh lai tiah a ti. Vancungmi nih cun a leh i Thiang Thlarau kha na cungah a phan lai i Pathian ṭhawnnak cu na cungah aa fu lai. Hi ruangah hin a thiangmi fa cu Pathian Fapa tiah ti a si lai. Hi hlei ah na rualchan Elizabeth kha a tar lei ah fa a pawi i a cing ti a rak si tawnmi kha atu cu a thlaruknak a si cang. Zeicahtiah Pathian nih a tuah khawh lomi zeihmanh a um lo tiah a ti. Mary nih a thawh i kei cu Bawipa salnu ka si ko, na chim bang cun ka cungah si ko seh tiah a ti i vancungmi nih cun a kaltak. Cathiang kan relmi a nungmi kan Pathian nih thluachuahnak kan pek piak seh. Khrihfa nih hin Jesuh kan zumh tikah hin a zei set te khi dah kan zumh. Nu pakhat le pa pakhat an ihṭi ruangah a semmi fa a si lomi te hi a biapi taktakmi. Khrihfa zumhnak khan a rak telmi si. A cucu zei si? Virgin birth ti si. Kum thong le kum 13 ah a voi khatnak Kawlram ka tlawn kha si. Sukung ṭai kan ṭaih khan cu hi ka u le chung nih he nan hngah ko nain thli zong kha a kik kik ke chuak ngaingai lo. America ram um ai hrat kan ti cu kum tampi um zong ai hrat kan ti cu pangka an chuah zong ah ka ca kha kik kho lo. Ma cu sui hnem sung kha za tawng rak ka zah ti zungzal khi chun tlak zah sak ka hau pun ka sako kei kha Excel Treza Hotel ah ka riah. Ku le sin na zan khat zong ka riah lo. A ṭha ngai cu ma cu hotel cu. Excel Treasure Hotel cu Law Si Han Bing Bujin timi King of Opium rak timi Law Si Han fapa nih i a tuahmi kha si kaw hotel ṭha taktak a sak ko. Room special an ka pek i ehkhan mat pahnih um. Tikholhnak hoi hna cu pangpar an ṭap i khi rakholh lai mat khi ka thling a kik. Tikholhnak chungah khan pangpar phunphun khan chiahmi ka si ko. A ṭha rero ko. Asinain ka thil ka suksak hna. Hotel kha ka angkarang pawl kha ka suksak hna, ka thil paoh ka suksak lai. An rak chuahpi ahcun ka angkarang dikdak tete kha a sen cherchor a chuak. Hotel cu a ṭha rero ko te ka timi cu laundry kha hotel le thil a sumi kha Macati a chuah lai rak thei le cu ka suksak hnga lo hna. Ka angkirang tete kha angkirang ngaingai chuak ti lo. Zeicah? An suknak ti kha thiang lo tinak si cu. Thilrang te a thiang tein a rang te an suk hnganak ding caah a biapi mi cu ti kha thian hau cu. Rangoon khua chung ah a ṭha pawl ar tel ve mi hotel i ka suksak mi hna ka angki cu an rak chuah pe cu ka angka rang ka sen cher chor cang. Pulpit cung ngaingai i hi LBC hrawng thawng bia va chim hmanh hrawk a tlak ngaingai hrawng kha chuak. A thur timi hi zei a si? A thiang timi hi zei a si? A thiang timi cu thil phun khat te lawnglawng a zei phun dang ar cawh lo tein a pah phun khat te lawnglawng i a ummi kha a thiang ti si. Sui sui a sit te nan timi kha zei he mah cawh lo ca si cu. Mucu he an cawh ahcun sui a sit ti lo caah a man zong zei si ti lo cu. A thur timi hi thil phun khat lawng si ti loin phun hnih maw phun thum maw phun li maw a rat cawh hnu ah khan a thiang lo ti si. A donghnak ah cun virgin batak na hung chuah te lai. Rengkun hrawng kan rak um lio hrawng ah lamkam hrawng i munghing kha hrawng an zuarmi phaisa le kan ngeih huaha lo ka ti kan chawh le hrawng a rim kan theih i awk duhnak thinlung kan ngeihmi. Kan awk duh ti lo tu ah zei ruangah America ah kan awk mi ti le rawl cu American cozah pi nih Chiang Mai UN ci ṭhan ah an check an check i let tahchunhnak ah Taluk ram in nga a tan tampi Taluk nih a rak nganh. American Chiang Mai UN ci ṭhan ah nih an check an check i a mi hi nga sa a sa chung ah hin let peda Kawl holh cu peda aa tel caah mi hi kan ei ah cu cancer zawtnak kan ngei kho ti a zapi nan Taluk ram ah an khirh ṭhan. Nga sa kha thiang lo tinak si cu. A nga a sa lawnglawng um loin nga sa chungah khan a herh lomi peda kha nga an tlonnak tiva kha rak thiang lo tinak si cu. A thur ca an khirh ṭhan. Zeiruang ah dah thur an ti? A thurmi nga kan awk ahcun cancer zawtnak kan zawt kho ti tiang kan rak an theih cu. Rangoon lam kam i Mandalay ram kam i Monywa lam kam i zingka te hi razau hi munghin kha thoina a zuarmi khi an rak zuarnak hmun ah khin tipaip an rak thlah lo cu a lawnnak hmun ah dakaw an inn in rak ken mi thil kha ti zau ka cun mei an van ka lung rak chuan ko cu kha zo pung a hnu lei ah khin pakhat an chiah lai i nangmah na einak pakan zong kha ma cu kluk lak kluk lak kluk lak an ti lai i puan an rak ken mi hrawng khan hnawh lai midang nih awk ṭhan muhin kha tapuai an ti lai i makhalila kan sawh lai i luk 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 suimilam pathum pali chung pi luk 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 zeitluk dah thur kha mah kha kha luk luk ti nak hrawng kan kan hmuh lo ahcun Reverend James Biak Lian nih hika i keimah he van van nu he hmun khat te rak ummi no than kap upa ka fale hi style tho hi an duh tawn i leng kan chuah hin lakphak te dawr kan ṭhut pah hrawng hin sibuai thu pawl nih cabuai kip an van hnawhnak hrawng ke la an hmur ke tian ti hlah la ti zong ah an lak an hmur a thei lomi kan cha kan cha va thiang ngai ko va thaw ngai ko asinain a thur maw a thiang maw ti kan theih hnu ah cun Lambe hi chun na tlak tipung pakhat chungah klok lok lok ti hi hoi hnawh luklak klok lok lok ti hoi hnawh luklak minung pa zeizat na pakan pakhat kha kan i hrawm klok lok a thur bak cu zeiruang ah dah a thur kan thei kan awk ti lo pawfahnak a si ti kan theih cu zawtnak a si ti kan theih cu. Kha van zoh u. Prophet Isaiah hi kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah hlan kum 6 le kum 50 hrawng ah Pathian nih bia a sin i a chimmi pawl hi he te a aupi mi si. Mi lio hrawng ah hin Babylon sal an tannak in Judah ram an panh kho rih lo cu. Judah ram an panh kho rih lo. Prophet Isaiah zong biatak ten Pathian nih chim a fialmi kha chim i Prophet Jeremiah zong nih he tiah a aupi. Mihi lio caan ah hin mi khamhtu an herh taktak cu. Aho kutang le luat an herh. Nebuchadnezzar kutang in ko luat an an herh cu. Nebuchadnezzar kha Cyrus siangpahrang nih Persian siangpahrang Persian timi cu an hin Iran. Nebuchadnezzar timi cu Iraq. Iraq siangpahrang kha Iran siangpahrang nih a von tei tik zongah chikkhat an luat hlei lo cu. Iraq siangpahrang kut in Persian siangpahrang kut lila na ko saltan kha an i nolh ko cu. Cucaah cun mihi lio caan ah hin mi khamhtu an herh bak cu. Cucaah cun makha lio ah khan zeitik ah dah David siangpahrang bantuk cu nungak thiang nih a von hrin lai i vong cu vong za lai ko kan khamh lai timi kha sal tannak hmun i a ummi paohpaoh nih ma cu an hngah cio. Isaiah nih a chimmi te hi zo Alma timi biafang hman. Alma timi hi virgin si lo. Young lad ti si. Young lad timi cu a tak ti lo ahcun nu va ngeih a za rih lomi te kan uk si cu. Cu miphun hi cu a per hna i tiu. Cu hi Judah miphun hi Israel miphun hi Kawlram ah khin Sinpiu puai um, Nata puai um. Sinpiu puai timi cu pa a si i kan fapa hi patling te si ve ko cang tinak ah sinpiunak an tuah tawn khi. An fanu le hi vansan va ngeih cu si ko cang tinak khin nata puai an tuah piak ve hna cu. Mu cu kum zat an tuah piak hna. Kum 12 asilole kum 13 an tuah an tuah piak hna. Ka ka fale kum 13 cu kalo ka cang timi nu ku thlir to kum 13 cu kalo ka cang timi nu ku thlir to kan ka thu mi hi ka hi hi kan fale hi cu nungak papi lawng te sa cang na van san mat salo duh tu ti in a kan kai ru ma cun kha sakap le hi cin sung pu rak ra to hi mileng kan dei lai ti zawen kai awk kan fanu tete kai awk a za duahmah mi cang hna. Asinain annih nan miphun cu kum 12 hrawng ah hin nutling a si cang tiah ruah a si hna. Makha hrawng ah khan kum 12 kum 13 ti lio hrawng ah hin a cheukhat cu nuphung nuphung a hngal rih lomi um hna cu. Nuphung a hngal rih lomi nih i fa von pawi te hnganak kong hrawng a cu hmanh ahcun tlangval zong ngeih lo nu le pa zong va ngaihsak rih lo an miphun ca a chia cu a kha a kha thawng kha A kha thawng kha aho kan chungkhar khan rak tlung sehlaw a chia cu. Zeicahtiah cun an tuanbia chungah hin va ngeih lo pa he ih lo in fa hring balmi hom um lo hna cu. Makha khan ah va ka ngeih lo ti hna sehlaw Basat ah kai khi va pek hau sehlaw a pa men ah Thiang Thlarau tiah va ti hau. Ma cu cu ka ton bak mi tangkhua ka cawn lio tanghra ka cawn lio ah ka ton bak mi um i kan unu pakhat ka hei ti ko lai evangelist a rak si a vak thawng bia khoika hrawng a phak hnga ti zong chungkhat nih khan theih a si lo va va Kalaymyo hrawng an Tahan hrawng an Falam lei an Thantlang peng hrawng khi khi a donghnak ah ruah lo pi ah a rak chuak. A rak chuak i pum lawng lo um kha kan theih ti lo. Annih le terual te, kannih le terual te. Zunput pakhat kan hrawm i zingka i mah kan unu nih i zunput a ṭhut cang ah a tho ti lo cu. Zeicahtiah cun a sia kha rem ti hlah kaw chim ding kha le chim ngam ṭung lo. Asinain pheh awk thu awk cu va ṭha hlah ka pawl a ril cu va ngan ne a donghnak ah cun a hrin tiang kha chim lo mah ka a ṭa nih basa te kai muai sim pek awk hrawng ah khan a chim ṭung lo ahcun a pa min ah Thiang Thlarau te ta cian ma zi zung ka ti te ko lai tiah ti asana a donghnak la chim a chim ṭha mi te pa he i ti hnu ah khan fa poi ma si ko a kha kha thu san lo asanain pa ka theih lo i fa ka pawi timi cu ahohmanh nih zumh khawh ding khi si lo cu makha thil a ce kha taktak hngami a tlun te hnganak kha mikhamtu a rat hnganak kong bak ah Pathian nih a chim a si. Zaang awl taktak hrawng in mikhamtu a chuah te hnganak hi zaang awl taktak hrawng i cohlan awk thil pawl ka rak si lo cu. Profet Isaiah nih a chim chung i macu hnu a chimnak in kum 6 le kum 50 hrawng a vong rauh hnu lawng ah Jesuh Khrih Mary chung i a vong chuah lai tikah Mary sin i vancungmi a langh zongah hin Mary caah cohlan awk a fawi te lo. A nu le pa hmanh an zum lai maw zum lo maw si cu. Ei mi hi a mui te lawh lo in dai tein ra um tiah mi hi zei kha te kan hmuh lo nak khua va sak hnga tiah a nu siangah a pa siangah ti awl te cu awl te cu ma cu lawng si lo cu. Judah phungbia Judah phungbia le an hin hi Muslim pawl an zulhmi Sharia law timi hi ar khat not. Midang nih ti hau lo in nu le pa bak nih thah kho sen ha maka fanu fapa kha. Ma cu ti a sual mi cu chim lo in a luan cia mi kum ruk kum sarih hrawng ah khan Arving ah hin hi kan thlangka ummi Arving ah hin Muslim hna chungkhar an um. Muslim hna chungkhar an um hi American style hna kha an fanu pahnih kha um hna ko bawng bitawi hrawng te he hnuk lang deng lang lo deng hrawng le hot ngai hrawng he an um tikah an nu le an pa bak nih an celh lo. An nu le an pa hna tla tein an pa bak nih thah hna. Zei si? Zumhnak kong rak si cu zumhnak kong. Biaknak kong rak si cu. Kan nih nih Jehovah Pathian kan ṭih bang hin Muslim cu an biakmi Allah timi kha an ṭih ve cu. An upat tuk ve cu. Ma cu caah cun chungkhar ca i kan biakmi kan Pathian hmaika Allah hmaika ningzah a kan phorhtu fale ngeihnak nak cu ngeih lo ṭha deuh. An nuva bak hnatla tein khuan khan hnu ah an pa nih meithal pistol bak ka kah ko hna. Makha phun kha Mary sinah hin a rak tlung khomi dawk a si cu. Vancungmi nih amang ah a rak lenmi kha amah Mary lawng nih ruah theih cu. Makha bia kha kan fale nih rak kan chim hna seh law awl tein kan zum kho lai maw? Awl te lo cu. Asinain virgin birth a thiangmi fa pawinak fa a sem hnanak ding caah Pathian nih a thim vemi nu nih thih le nun ri tiangin a ton hngami thil kha ton ve hau cang. Mary sin i fa a pawi hnganak vancungmi nih chim lio ah khan zia ma cu na si khawh lai pa ka thei rih ṭung lo ti cu kha pa ka thei rih ṭung lo a hmaan na chimmi hi a hmaan minung thisa in a si lai lo Pathian ṭhawnnak in a si lai Thiang Thlarau rianṭuannak tu in na chung hin fa sem lai. Mary nih Bawipa na salnu pei ka si ko cu nangmah na duh bantukin si ko seh ti. Hallelujah! Ton a herhmi cu na ka thim ve bantukin zei bantuk hmanh ka hmailei lamthluan i hi thil kong he hin va har ai kun ka ton ko lai ti dawk a si cu. Ka ton ve ko lai Bawipa. Minung hi vialte lakah kei santlai lo nu na hoi ka thim ve i cucaah cun ton awk a ummi cu ka ton ve ko lai ti dawk a si cu. Ti a thurmi in kan rak holh ahcun kan taksa hi ti kan tawn ah hin a bai. Ti a thiangmi te kan thawn ahcun kan um a nuam. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi zu tawn lo, va tawn lo, Thiang Thlarau bak i a semmi a si caah kan Bawipa Jesuh Khrih thisen nih a ṭawl kho lomi pakhat hmanh um lo. Hallelujah! Virgin va ti ma cu cun dawkaw phi chuak mi si cu. Jesuh Khrih thisen chungah sual ci pakhat hmanh tel loin Thiang Thlarau in semtermi le hrinmi a si caah keimah pakhat sual va ṭawlnak lawnglawng si lo. CBC chungtel kan sual ṭawnnak lawng si lo. Vawlei minung vialte kan sualnak a thian hnganak ding caah Jesuh Khrih thisen cu zei he hmanh tahchuan awk a ṭha lomi a thiang bik ti thiang si. Hallelujah. A cu cu dakaw Christmas a sullam cu si cu. Virgin birth timi hi Christmas kan don tikah hin Jesuh Khrist in dah sem. A a thli thup in Joseph he khan rak it lai hna tiah ti hlah u. Zei ruang ah Luk thawngṭha bia ka uar khun nak he hitin si. Luk cu Paul nih thawngṭha bia chimnak hmun paoh ah si lei zawt tik fah tik i a zohkhenhtu ding ah tiah ngandamnak lei he pehtlai in a ra zulh chakmi kha si ko. Thawngṭha bia chim ti zong a tampi um lo. Luk nih doctor pakhat dirhmun in a tun a kalnak paoh i a ra zulh chak tawnmi kha va si. A si kun ah mi hi tluk lawmmam hin a te sai in zeitindah Luk nih Bawi Jesuh Khrih vawlei cung hi a nun lio zongah a ni ni kha zong a zul lomi nih hin hi tuk lawmmam hin Luk nih zeitindah ṭial awk a theih hnga? A ruang um cu. Hngawng dih sa e a cu sa ei lo ding e a cu cu ei lo ding e ti hrawng le vai hrawng ah khan Peter te auh le Paul te kha an von ra dan tikah zumhnak kong he an von ra dan tikah Jerusalem khua ah kan pa le Paul Paul le Barnabas le Peter le a hawile pawl biaruahnak ngei hna. A cucu Jerusalem Council tiah Bible ca zong an um. Ton biaruahnak an ngei. Peter nih uh, Peter tiah Paul nih Peter kannih cu Jesuh Khrih thisen in cuarpar tanmi kan si. Kan taksa taktak cuarpar tan timi kha kan herh ti lo dakaw. Cucaah cun Gentile mi nih Khrihfa an luh ti zong ah hin an cuarpar i tan ve hna seh timi hi a hau lo. Jesuh Khrih kan zumhnak in thlarau in cuarpar tanmi kan si cang ti hrawng kan tak tein el lio caan si cu. Makha lio caan ah khan Luke nih hin khoika dah a len tiah cun Jesuh a nu Mary inn te ah dakaw meeting an tuah chung paoh cu kal in Jesuh tuanbia a rak pawinak tuanbia a dik thlir te Mary a hal i he a rak ṭialmi Mary hmurka chuak bak te i a theihmi a halmi lawng te a ṭialmi si cu. Cucaah cun Jesuh Khrih cu Thiang Thlarau in a semmi a si. Mary kha a hopa he mat it loin Thiang Thlarau ṭhawnnak tu in Mary paw chungah Jesuh Khrih kan Bawipa a rak semnak te hna kha fiang tein dakaw Mary sinin Mary interview a tuah hnu a ṭialmi si cu. Zei he dar khat Prophet Isaiah nih a chim chungmi te he zakhat zakhat bak rak khat cu. Hallelujah. Cucaah cun Jesuh Khrih kan Bawipa cu vawlei thisa in nu le pa i duhnak van fonh in a semmi si loin Thiang Thlarau in semsakmi Jesuh Khrih kan Bawipa a si. Sualnak a ngei lomi zakhat zakhat ah nunnak a ngeimi si caah a thiang tukmi Jesuh a si caah a cu a thiang tukmi Jesuh nih cun nangmah na sualnak ke thiang cikcek te a ṭawl khawh. Hallelujah. Rengku nih thil ka suk sak hna i ti a thiang lomi ka angki rang a suk i senthar chot a chuah bang si lo. Hor harang bantuk kan ral nga nak ca Jesuh Khrih thisen ah cun sualnak pahmat um lo. Hallelujah. A cu cu ko Christmas i a sullam taktak cu si cu. A chuah kan lawmhmi hi Jesuh Khrih hi sual thi pakhat hmat tel loin zungzal in Pathian nih a rak timhmi program a tlin hnganak ding caah virgin birth Pathian nih Pathian thlarau nih Mary nunnak van hmang in mikhamhtu Mary chungah a semter. A chuah hnu zongah vawleicung a tlon zongah Jesuh nih ahote chungkhar cungah Ngaihchiatnak bia chim ti um lo. A zummi hna a sin a rami paohpaoh kut lawng ah kirter bal hna lo. Hallelujah. A panhmi paohpaoh mitcaw nih an panh i ruahchannak nganpi he an panh i an mit khua hmu dih. A zengmi nih an panh i zeitik hmanh ah lam kho bal lomi, a dir kho bal lomi an tho i an lam dih. Zeidah aa thawk? Pathian program aa thawk cu. Pathian program aa thawk. A cu chungah cun virgin birth, a thiangmi nausemnak, nauhrinnak, a khakha Khrihfa kan zumhnak ah hin Jesuh cu kan caah chuak. Asinain minung thisa in hrinmi si loin Pathian Thiang Thlarau rianṭuannak in nangmah khamh khotu dingah, keimah khamh khotu dingah, a tlingmi khamhnak a kan pek khotu dingah zu tawn lo, va tawn lo, a thianghlim taktakmi nunnak, awlnak chim cun vawlei thisa si lo, van thisa si. Hallelujah! Jesuh Khrih nih a kenmi thisa cu vawlei thisa si lo, van thisa si. Vawlei thisa si sehlaw a thur hnga. Van thisa thur pakhat hmanh a um lo. Acu Jesuh Khrih cu an hin ah hin nangmah na ca si hram seh, keimah ka ca si hram seh. Kum zeizat dah Christmas kan tuah cang? Kai hoi hna hi cu kum 64 chungah ka hong luh cang i kamah kaa hngalh chung lawnglawng hi voi 60 hrawng cu Christmas kan tuah cang. Kan ngakchiat lio hoi hna cun Christmas timi cu a nuamh cu nuam bak ko nain kedan pakhat a thar te tal kan rat kho lo ahcun hawi sin Christmas chun le tlak um zong khi nuam tawn lo. Asinain atu cu mechua lawng te kan si cang. Mechua lawng te kan si. Kedan ruangah thil ruangah a buai rua pakhat um ti lo. Jesuh tu hi buaipi ko sih. Nihin ah sualnak pakhat man i chuahpi mi ngei lo na hrin a simi Thiang Thlarau in a semmi Jesuh Khrih cu nangmah na caah Emmanuel Pathian si. Emmanuel Pathian timi cu Pathian kan sinah um ti ka si. Nihin ah hin nangmah na sinah um maw? Nangmah na sinah nangmah na ca chuak taktak maw? A chuah taktak lo ahcun tukum ka Christmas zong pokpalawng si ṭhan ko lai. Pokpalawng si hlah seh. Kan thinlung innka ong in Van Hniang fapa sualnak zeihmanh i chuahpi mi ngei loin Pathian thil a sa vawlei cungah na ron i ken ni keimah khamh ding in rong chuah caan ka lawm. Atu ah hin keimah nih bawi le khamhtu le tlanhtu ah dakaw kan don. Christmas ah hin keimah ca ko ah hin fiannak ron ka pe. Keimah ca ko ah hin ka theih tawn lomi zumhnak, ka nunnak le a teh tawn lomi nunnak zong hi Bawipa ron ka pe ko ti te kha thla cam nen si law kan Bawipa kha dong hna u si ti ka von sawm hna. Nan zapi te Pathian nih chuan sun pe hna seh.